Республиканың олған библиотеказы ӱгренҷілернің ле нимес, школа чӧргелік иркеҷектернің паза іҷе-пабаларның хынған орыннары полча. Тасхахтарда уғаа кӧп чапсых кинделер, газета-журналлар таап аларға чарир. Кӧп олған мында школа алнында алай уроктар соонда тынанып алча. Библиотека тоғынҷылары олғаннар хайиин тартып алар ӱчӱн хайдағ ла проекттер чуртасха кирбинчелер. Оларның пірсі — хакас чонның культуразына чарыдылған пулуңас. Ол хакас ибіҷегінің істіндегі пӱдізіне тӧӧй тимнелген. Мындох пос тілінең пасчатхан авторларның тоғыстарынаң, этнография материалларынаң паза даа пасха чапсых кинделернең танызып аларға чарир. Ол санда «Страна читалия» журналынаң. Пу чылда аны хакас тілінең алынҷа сығар сыхханнар. Халғанҷы 25-ҷі сығарызы хакас тілі ӱлӱкӱніне чарыдылған. Хаҷан даа ла ол полған газета, амғы туста ол журнал. Че хайдағ даа выпуск полза, пістің хакас тілінең ундубаҷаңнар, анда полҷаң пастағызын тӧрт страница, че амғы туста пу чылдаң сығара ол сыхты наа журналдаң. Кічіг палаларның пар оңдай анда постарының хоостарын піске ызарға, піс оларны тоже сығарчабыс. А улуғарах олғаннар хығырығҷыларға чӧптер пирчелер, постары хайдағ кинделер хығырғаннар, паза постарының чоохтарын, кибелістерін пасчалар. Библиотека тоғынҷылары олғаннарның пілістерін алғыдар ӱчӱн аймах ойыннар сағынып алчалар. Оларның пірсі «Хакасия» адалча. Стол кистінде хада одырып, кічіг хығырығҷылар республиканаң танысчалар. Пу ойын хоостыра ідӧк хакас сӧстерін ӱгренчелер. Ам даа хығыр полбинчатхан иркеҷектерге дее ол уғаа хынығ пілдірче. Піс, библиотека тоғынҷылары, олғаннарның хайиин тартар ӱчӱн аймах пасха ойыннар сағын таап алчабыс. Хайда пістің ӧӧн сағызыбыс олғаннарға піліс пирерге аймах пасха темаларға. Пу ойын хоостыра олар піліп аларлар пістің тархын, пістің чирібістің тархынын, чайаачылар хайдағ парлар. Полған на чечеме кӱнде 11 частаң 13 часха теере республиканың олған библиотеказында «Чиркин тарина» кружок иртірілче. Мының алнында ӧӧнінде хакас культуразына хайығ салылған полза, амды пасха чоннарнаң даа танысчалар. Ол тоғыс ідӧк мастер-класстар пастыра апарылча. Пеер олғаннар хынып чӧрчелер.